Naaiv yie oix fin-saeng, yie hietv liuz oix fin-saeng dauh dauh dongh maaih buonc fu-sux Tin-Hungh nyei fin-saeng, hietv liuz nzunc hnoi aengx bun fu'jueiv, fu'jueiv yietc zungv hietv, haaix dauh yaac duqv hietv ndaangc liuz, dangh nqa'haav cingx daaih dongh mv deix fu'jueiv cien-ceqv nqa'haav hietv oc, hietv nie. Naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv tengx jienv biopv yietc youz nyei se fin-saeng, se naaiv meih fin-saeng. Naaiv nzunc taux mbuo cien-ceqv, fu'jueiv oc, fu'jueiv deix daaih, fun-faqv wuov deix zungv daaih, ลูกหลานวางดิน Fu'jueiv wuov deix yietc zungv daaih. ลูกหลานวางดินแล้ว ใครเป็นลูกหลานก็เดินมาวางดิน Wuov deix daaih, ndaangc liuz dangh wuov ga'nyiec nyei. มา มา ไหน ไหน ดินอยู่นี่เหรอ เดี๋ยวรอให้ลูกหลานเขาวนเวียน วาง วางแล้วเดินไปทางโน้นเลย เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าเลย วนไปทางไหนนี่ วางเลย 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 ทางนี้ก็ได้ วนทางนี้ก็ได้ ยูเทิร์นได้ไหมเนี่ย ยูเทิร์นรถชนนะ ยูเทิร์นได้ไหมเนี่ย Mbuo bun mbuo cien-ceqv hietv liuz, wuov nzunc hnoi ga'hlen nyei mienh daaih hietv aqv oc. Hietv liuz, hietv bun mbuo Mbuo juangc jienv tengx biopv yietc liuz nyei se mbuo hnamv ninh yiem ziangh seix ninh yaac dauh dauh maaih buonc jienv biopv ninh oc. Yietc zungv hietv nzuonx, mbuo daux gaux dangh daaih maaih maanc nzuonx oc. Gaengh nzuonx, gaengh nzuonx, daux gaux ndaangc liuz, ziangx พิธี, zanc nzuonx oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih, lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nzieqc nzingc hnyouv oc. Daux gaux. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh gorx Ziouv zipv yietc youz mingh caux Ziouv yiem. Ninh nyei gu'nguaaz-fun dorn sieqv dorn-mbuangz yietc zungv daaih caux jienv cien-ceqv, yietc zungv daaih caux jienv biopv jiu-baang mienh, caux jienv laangz zaangc nyei maaih buonc daaih juangc jienv hoc nyei se yaac tengx jienv biopv ninh nyei se. Yie mbuo zoux nyei leiz se ei jienv yie mbuo sienx Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo. Ziouv aac, ih zanc yie dengv Singx Diex Tin-Hungh, dengv Singx Dorn Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx biopv jienv yietc youz nyei se. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Tov Ziouv beu goux yie mbuo dauh dauh maaih buonc daaih caux jienv fungx se nyei. Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn beu goux dauh dauh baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo baaux diuh nqa'haav laai 172 oc. 172, Tin-dorngh maaih kuv yiem nyei dorngx oc. Yaac Fin-saeng aac, dangh meih nqa'haav laai daux gaux dangh oc. Tin-dorngh maaih kuv yiem. Yietc, deix, buo. Tin-dorngh maaih kuv yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx ziouc duqv buangh. Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo zuov jienv mbuo. Ih zanc mbuo ziouc zipv sienx ninh nyei mienh. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo dungx mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Ziouv mbuo yie oix taux zunc ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maiv nzauh, weic zuqc mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo zuqc mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo zuqc mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh ziouc duqv baengh orn. Mbuo maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx buangh nzengc. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Ceng yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, meih hnamv haic yie mbuo, meih paaiv Yesu njiec daaih. Yesu gorngv zien nyei zaqc nyei mbuox gorngv, gorngv mv maaih nor ninh mbuox nyei, mv baac maaih nor ninh gorngv zaqc nyei, ninh nzuonx mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yiem tin-dorngh se yiem haic nyei dorngx. Zipv mienh sienx ninh wuov deix nzuonx mingh yiem caux ninh yietc liuz se longx haic nyei dorngx, maaih njang-laangc nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv jangx taux yie ong, yie mbuo laengz zingh meih. Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv sienx dingc gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu zipv nyei ong nzuonx mingh yiem njien-youh haic nyei dorngx, longx haic nyei dorngx, yietc liuz nyei baengh orn. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo jangx taux yie ong. Lorz tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv njiec dongh mienh muoz-doic dauh dauh maaih buonc yiem naaiv daaih hoc norm yinh. Tov Tin-Hungh jangx taux sienx nyei wuov deix lorz bun ninh mbuo gengh haih sienx wuonv. Lorz tov Tin-Hungh mv sienx wuov deix lorz tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo gengh manc-manc haih koi hnyouv, haih zimh lorz duqv buatc zien nyei ziangh maengc, yietc liuz nyei ziangh maengc yiem Ziouv Yesu cuotv daaih, bun yie mbuo dauh dauh yiem naaiv yietc laangz nyei mienh haih duqv nzioux en, bun yie mbuo dauh dauh hmuangv doic yiem naaiv norm laangz naaiv haih duqv mingh yietc liuz yiem tin-dorngh se nzueic haic nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh meih, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec yie mbuo dauh dauh, mv gunv yie mbuo nyei hmuangv doic fai zoux hnyungv, lorz tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.